Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче пӗтӗм тӗнчипе паллӑ опера юрӑҫин Елена Зарембӑн концерчӗ иртрӗ. Шупашкара вӑл опера фестивалӗ иртнӗ май килнӗ. Унпа пӗрле сцена ҫинче чӑваш артисчӗсем те пулчӗҫ. Здесь царица и царь, поспеши, государь, близко не. Елена Заремба тӗнчери чаплӑ сценӑсем ҫинче юрлама тивӗҫнӗ. Критиксем те юрӑҫ пултарулӑхне пӗрре мар пысӑк хак панӑ. Хӑйӗн пултарулӑх ҫулне вӑл Мускаври пысӑк театрта пуҫланӑ. Паян ӑна тӗнчери тӗрлӗ ҫӗршывра хапӑл. Юрӑҫ репертуарӗнче Верди, Вагнер, Сен-Санс, Мусоргский, Чайковский, Бизе оперисен ертсе пыракан партийӗсем. Чӑваш халӑхӗ ҫакӑн пек чаплӑ юрӑҫсене итлеме пултарнӑшӑн, пирӗн театр ҫав ҫавӑн пек чаплӑ юрӑҫсене кунта кӗтсе илме пултарнӑшӑн эпӗ савӑнатӑп, хамӑр театрпа мухтанатӑп. Пӗтӗм халӑха куракансене ырлӑх-сывлӑх, телей сунатӑп. Тӗлӗнмелле сассипе, сцена ҫинче хӑйне тытма пӗлнипе, уҫӑ кӑмӑлӗпе илӗртрӗ Елена Заремба. Концертӑн пӗрремӗш пайӗ паллӑ вырӑс композиторӗсен хайлавӗсенчен тӑчӗ. Нет, никогда. Паллах, ку фестивальте Елена Зарембӑна пӗр питӗ чӑтӑмлӑн кӗтсе илтӗмӗр. Мӗншӗн хальхи вӑхӑтри пӗтӗм тӗнчери опера театрӗсенче ӗҫлекен чӑн-чӑн ҫӑлтӑр. Ӑна эпӗ вӑл килессе шанман та малтан. Халь ӗнтӗ концерт чӑнах та ҫак питӗ талантлӑ, питӗ пысӑк саслӑ меццо-сопрано пире итлеме питӗ киленмелле. Репертуарӗ питӗ йӗркеллӗ, кӑткӑс тунӑ. Иккӗмӗш уйрӑмра вара Верди, Бизе, Панкьели оперисенчи арисем шӑранчӗҫ. Юрӑҫ хӑй уйрӑмах Бизен Карменне килӗштернине палӑртрӗ. Чи юратнӑ сыпӑксемпе куракансене те паллаштарчӗ вӑл. Куракансем Елена Зарембӑпа Дмитрий Семкин тата Ольга Вильдяевӑн дуэчӗсене те кӑмӑлларӗҫ, хӑйсен туйӑмне алӑ ҫупса палӑртрӗҫ.